piscine. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Hama nde heli mridungao. CDN, Comores Dunia News. Ye ma motards de la Lune, Anjouan Motard Club, wasa wende na uroha. Odiho. Hama nde heli monao. Toujours ngaridjihundrao harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Yapvo nge ye ma motards de la Lune, Anjouan Motard Club, wasa waroha harumwa ye tournée ikao ngefanyishihao usiku wa leo. Leo fomontsi tarehi 17 mwezi wa décembre, mwaha 2022. Yapvo nge nyi ikao ngamridungao rangu hunu Ndzuwani, baanda rangu ye mfumotsanu ngaridjihundrao harumwa omkabala unu, no she isiwa sha Ndzuwani, rangu Wani, Mutsamudu. Yapvo leo risa riroha kabisa, hau zungusa ye midji mbali na mbali idjihundrao harumwa she isiwa sha Ndzuwani, pvamwedja ne ma motards, hau ndjia harumwa ye mabavu, hau sensibiliser ye maraya, haswatan ye mazofera. Mazofera ikao ngwao parani hunu, ngwabidiwo wake prudence. Mazofera ikao ngwabaliyao ze moto, ngwabaliyao ye magari, ngebidiwo wahundre ha namna ya ukana hene mndru yake dhwamana, hene mndru yake dhwamana ne roho yahahe, yake dhwamana ne roho yahe mwananya. Ketsubidi ubaliye moto kakukaza casque, kakudjiprotéger wa traze protection. Hauka ne telefoni, no pvala ngawe harumwa moto, ngawe harumwa magari. Yo hatwari. Naam. Mwananyasi Emna Dini, mwananyasi Emna, marahaba mendji ho ridjuliza sha pvo iyo tsi taabu zahatru. Eka itsokaya ye mapicha ngayadjao ha unayi, izo taabu za connexion. Mana ngamdjuo ukaya ngasi udjenini, ngasi Ndzuwani, karitsushinda ratanabahi, ye pvale bavu linu, ye connexion ya Telma nde ilo ndjema, hau nde ya huri. Apvo nge ngarisongo rumia zo mbili, tsindjia harumwa connexion ndzima, ika ndjema, ridja hata ngasi hunu, ngamrinikao ye signe ukana ze image ngaziho nayi, yapvo nge yo tsi hitilafu, holiho izo taabu za masuliano, taabu za connexion, yapvo nge taabu za réseau, yapvo naritso zirengeya opvahanu ikao ndeza hundriya. Hama ndeheli monao, karina uhati humwambiyani. Baanda ele dzunguo ladzungulwa ye mamotards osiku wa leo, ne fundi mhuu mengoni ne mafundi wahuu wahe she isiwa sha Ndzuwani, haudja uzunguwa, haudja omba dua, Mwenyezi Mungu yawahifadhwi ne mapvare, mana ngaridjuwa ukaya Ndzuwani tsi nyangu. Ye mapvare ya Ndzuwani yo kayatsi mangu, tsi ndeze virage, tsi ndeze milima, sha holiho mwana Mkomori hadjitoleya ili yatsange harumwa yentsi yahahe, yapvo nge warenge ze risque, haswa nde mamotards, haudja undjia ho midjini hunu, ili wasensibiliser ye mazofera ikao ndo walona ye ze moto, bal ndo walona ye magari, hauwashirisha, haukana ngabidiu wake madhwamana, wake ma prudent. Ha namnadje, ngabidiu wake madhwamana, wake ma prudent, haukana ze ajali ndziro ikao ndezidjiriyo ze nyakati zinu harumwa ye mabavu yahatru kati mangatoroho. Na mtsona mfano wa djana djana. Mfano wa djana djana wandru wandise tourner, accident ndziro yadjiri, mwananyasi yasa yalawa omndru, yasa yangamia pvanu rizambao ngupvahiziwa. Ha hitilafu ikao nde yadjiri, mndru yabaliya gari, yabaliya vintsi, watsina ukana hadjiprotéger, katsina hata permis, kadjasoma ndro, hanikiwa gari, ho mwiso yapvo, hende, haranganya mwananyasi, hamranganya ranganya, pvanu rizambao katsina mndru. Yapvo nge, zinu ndizo kao, zinu ndizo, ngamdjo riswamihi, mana ngamdjo kaka si harumwa shombo sha mndro, yapvo nge, lazima hampambano ripvire. Yapvo nge, zinu ndizo kao wanu wako wana. Ha, mara mwelanda, ye, azuta, angenze. Samahani. Ngamdjo riswamihi, wandzani, wangalizi wahe le daho la ZN. Yapvo nge, narendeleye izo ikao rikandza rizonese, ha? Yapvo nge, ngamwonao mahala hama la hunu, kao séparé, zo tsi nyangu, zo tsi ndjema. Ha? Haukade, wa ukana, ze virage zo zindji. Ye milima, yo mindji, haku, haku, haku. Yapvo nge narengeze hadhwari, hadhwa, hadhwa, hambapvi, hambapvi. Hambapvi, hambapvi. We mbala moto, we mbala gari. Releya ye roho yahaho. Releya ye roho yahe mwananyaho. Henda hambapvi ili udjo waswili, ili utsidjo angamiza roho ya mwanadamu. Reka nde yaho, reka nde wambaliya, reka nde uloho pvontsi. Hama hu risa ridungu ye milima ya uheya le dju lahe le bavu la Ndzuwani hoho, hoho, hoho. Ngamdjo riswamihi mana ngasi wadjeni. Karina ushinda ridomnikani, yeba hunu ndahupvi, yeba hunu ndahupvi, izo nde ze swamaha ikao ngaridjo zitsaha mana ibidi ridomnikani kaya déjà ngasi yapvo nge ngamwonao virage, hama ndiyo. Ha, virage ndziro hama ndeyi. Kaitsi nyangu, nde mana kaya ngebidiwo prudence. Mwananyasi wandzao ridovumbua ye midji. Ngaritsahao ze swamaha zahatru ho utukufu wahanyu. Mdjokaya si wadjeni na hunu. Karina ushinda rimnikeni. Eka itsoka pvala mtsamudu mana ngamdjuo kaya si Wandzuwani. Mana mimi mbaba hangu wo Mndzuwani pur mtsamudu. Sha, yo ndo pvanu nadjo shinda nimwambiyeni ka hunu ha Bomo, hunu Hombo, hunu ha Mpanga, hunu Misiri. Sha, mana hunu zingare nantsi. Ok. Sha mahala hama nda hunu, karina ushinda hata rimwambiyeni. Sha ngaridjo sana, eka rindjiya mdjini, ridotsahe maraiya, rowauzisa, yeba hunu ndahu, yeba hunu ndahu. Naam. Wandru watopare hau wandru wa. Onge. Ngamwonao eli he pare ilo Samivu. E mwanya, unde havi hunu? Nde hangu. Nde havi? Hangu, hangu. Hanguo? Ewa. Ewa, hama nde heli mwisha. Ha? Hama hunu hanguo? E, mwanya lishasa, mwanya, mwanya, mwanya. E, ngamwishiyao, pvanu kao ngaridjihundrao ze nyakati zinu, hari mahala uko hambwa Hanguo. Attention, virage. Yapvo nge, hama nde heli mwonao. Yapvo nge, mfikiri hama nyi ikao ngamridungao, ngamwonao hawanyi hawanyi. Eheli ye Ndzuwani, heli ikao nde yakantsi, ye pare, ye hatwari iliyo harumwa ze pare zinu, virage iswina djana na milima ikao wendo fanya montre de bêtise, wandza urate yapvo, yapvo bahi. Inde mana ukana ngarandzao rionesise ye mwana Mkomori yashinde yahundre mwa imani, yende ha ulutufu, yake prudent, yadjuwe heli ikao ngwendo ho pareni, ha udjiprotéger. Yapvo nge marahaba mendji, tsasi ngasi pvala ula amba hangu. Sasi diwaza shatsi uzisa pvala. Mwananyangu, salamu alaikum. Samahani, hunde havi? Hakibali? Ewa, ok. Hama nde heli mwishiyao, ngasi Hakibali. Rimwoneseni mbapvi ye miro. Mana Ndzuwani hundro wenyi miro. Wala, emiro tsa inu, hunu hambwa Akibani. Hama nde heli mwishiyao. Pvanu rizambao ngaridjihundrao Akibani. Ye mamotard tsa wao, hambapvi, hambapvi ngwadjao. Ah, ok, ok. Hama nde heli mwishiyao ngaridjoziya mbapvi hanu yapvo, mana bese ngapvo zadjiri. Ili Ngamwonao mbapvi ye miro ya madji heli ikao nde iliyo. Ndeze bweni? Ça va? Samahani, hunu nde hapi? Hanguo? Ah, ok. Hama nde heli rambilwa, nde heli lazima rudo uzisa tsena roeshelea. Mana hama nde heli mdjuwao ngasi mdji wambwao Hanguo. Hanguo harumwa le bavu la kano shinda rimnikeni le bavu, sha mahu Ndzuwani rilio. Apvo mafali mmono mbapvi, eze ndo djiri pvala mmono. Kao e mazofera, kao kwasi hata maprita, mmono ila virage. Ha, mri abali ya bisi. Ha, mmono mbapvi bese mmono, kao eze e mazofera kwatsi hata maprita. Ha, kwatsi hata maprita, ngwatsongo ndjia heli wandzao. Ono mndru ngurengo virage, hatso ndjia pvu. Apvo nge zinu pia, ndizo ikao ngarandzao riziwane nizo. Sha karina ushinda ridoziya ye magari, mana ngarandzao ridoziye magari, rowaeleza. Sha holiho, leo fomontsi, usiku kao hene mndru ngandzo yatapiliye, yaredjeyi ho mdjini, hene mndru ngandzo yatapiliye, hau yasihe ho kapitali, hende yatsahe zahe mashuhuli, yapvo nge ngaridjo sana, mahala kao ngapvo wandru wendji, ngapvo magari, rihime, ritsahe maraiya, rwaeleze mbapvi, washinde warambuwe, eli kao ibidi wadjiprotéger. Doucement, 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 doucement. E mwanangu. alaikum. Samahani, unde havi kwezi? Unirwa. Havi? Shirongama. Shirongamba. Ah, hama nde heli mwishiya ho ruzisa mze wahatru. Andrana Shirongamba, ne? Ah, Shiromkamba. Shiromkamba au? Shiromkamba. Ah, ok, marahaba mendji, hama nde heli mwonao, ngaridjihundrao hunu Shiromkamba. Shiromkamba hunu Ndzuwani ndo pvanu ikao ngaridjihundrao zinyakati zinu. Hama nde heli rauzisa, ramwambiyani, rimwambiyaoni, toujours ngasi harimwa ye tournée hunu Ndzuwani, ikao rambilwa ngasi Shiromkamba. Mahalani hudjwambwa Shiromkamba. Ngammonao ye milima ikao nde yapangiha harumwa ze ndziya za uhenda harumwa ye midji ndze hunu Ndzuwani, heli ikao ye milima ipangiha na virage, shuhina djana ikao Mngu waye, yapvo nge ketsi nyangu, nde mana ukana hambapvi hambapvi, holiho yambwa, mwenda hambapvi tsirewe, mwenda hambapvi tsirewe, hampamba no ripvire, ngodjo djuwa wende hambapvi no uwaswili, ili udjo waoni ye roho yahaho, waoni ye roho yahe mwananyaho. Assalamu alaikum, mtrango shitukufu. Rikandza riuzise unde havi déjà. Bandrani Shiromkanga au? Shiromkamba? Ah, wewe. Mkamba. Shiromkamba, Bandrani Shiromkamba. Ama hu, toujours ngaridjihundrao hunu Bandrani Shiromkamba. Raha ngaridjalawa harumwa omdji wa Bandrani Shiromkamba. Yapvo nge ngaridjo sana, ridjo uzisa, romnikani hambapvi hambapvi, opvahanu ikao ngaridjihundrao, holiho, heni ikao.